Right, ndiyabulisa igama likaYesu, ndibulisa everybody kwindawo yongabukele kuyo. Igama ndingu-Azole Fani Wengqavaza, all the way from LA, from eMakhayisineke eMaqwathini khona. Ndiphethe ke lo mbono we-Growth Portal Network. Namhlanje ndiyam into ndiphethe ke the Bishop Thafeni, all the way from Eastern Cape, also LA different. Bishop, ayinonkokhela ibandla, ndiyakwazi abantu abakwazi, bendicela ndizazise abantwana ukuze ke bakwazi ngendlela orhala bona babazi ngayo. Nkosi kakhulu bhuti. Mandibulise nami egameni lenkosi Yesu. Ngibulise kuwe qala director. Ndiyathobeka kakhulu ukuba ndibe khona apha namhlanje. Ngibulisa bonke ke abalandeli bakho nawo wonke umuntu emakhaya obukeleyo kwindawo ezahlukeneyo egameni lenkosi. NginguBishop Thafeni ke njengoba sewutshilo. Ndingowase Ladifre, ikhaya kwilali ekuthiwa kuseMkhaphusi phayana. Ndihlala ke apha eCape Town. Ndikhokhele khona ibandla apha lase True Apostles. Bishop, siyabuyela kakhulu. Ndiyakwazi ke mna ngithena ke we come a long way, singabalisa kusi indlela esidibene ngayo kude kube ngoku sibe ke sabambene. Udlala indima enkulu kakhulu nakwi-ministry, siyadingana nakum nje as umuntu, so udlala indima enkulu kakhulu. Ndiyabuyela kakhulu ngendima oyidlaleyo nendima ezayidlala. Namhlanje ke siphethe i-topics engiqonda bangabazi lutho kakhulu umuntu okholwayo nakumuntu ongakholwayo. Ndifuna ke Bishop ukuba nikwazi uba noko utshatile, nokudala niqhuba nomama, mhlawumbe ukubalisela abantu ukuthi nadibana njani, nidibene nini, and also ningaphi iminyaka nisemtshatweni. Mandibulele kakhulu bhuti once again. Thank you so much for having me, mandiphinde nditsho. It's such an honor kum ukuba ndibe khona apha namhlanje. Nditshatile bhuti. Nditshatile noko, ndinexesha nditshatile. Hallelujah. Ngoncedo ke lonkosi. Ndadibana nonkosikazi, sasidibene ecaweni. Malingabaleki lonto. Sasidibene ecaweni. Kodwa ke uNkulunkulu wasenzela inceba, satshata sine 3 months sidibene. Wow. So injongo yam ke ngela xesha ndidibana naye uThixo wayesehlebile enhliziyweni yami uba ndimele ndibe yindoda enomfazi ngokukhula. So I never wasted any time ngokudibana kwam naye, ndaya ngqo kule point bendizele yona. Wow. So we met ngo-2011 ekupheleni kwakhe. And then sabe sesiyatshata ngoMarch ngo-2012. So sineminyaka ngoku 13 uba ndibhala kakuhle. It's by the grace of God ke bhuti. Kuyo yonke lonto akukho buchule, akukho kwazi kungcono kunomnye, kodwa nje kungumusa kaSomandla uthi nangoku sibe kanti sisendaweni inye. So lihamba njalo ibali lethu, sitshatile, sinabantwana. Siyancedwa inkosi kakhulu, siyaqhubeka nomtshato kakhulu egameni likaYesu. Hallelujah. Mhlawumbe omunye umuntu upha umamela uthi hey, iBishop khayile bazise idibena lo nyaka ngoMarch yabe seyitshata. Mhlawumbe zeziphi impawu sifocus apha kumama, zeziphi impawu mhlawumbe ozibonile bangaba ayi le nale zezinto zikwi-checklist yami? Alright. Kuba khona i-connection xa ufikile kwi-destination yakho. Kuba khona into ekuxelelayo nawe uba I think ndimfumene lo muntu ndimfunayo. Because ukufika kwam kwaphela i-appetite udibana kwam naye. Because kuba khona le appetite xa usakhula yoba ulandelana nabantu ababhinqileyo okanye amantombazana. So kodwa xa ufike kule ndawo uNkulunkulu akudirectela kuyo, awusabina kujonga ngasemva naphambili. Uye ufikele ukuthi ngoku lona umuntu I think uperfect. One into aba-perfect ngayo okanye onomqaphela ngayo indlela akurespecta ngayo. Akakwazi umuntu ukurespecta engekatshati, ungekatshati naye. So impawu zobufazi uzithathela kule ndawo ye-respect, because i-respect is one of the things ezibalulekileyo kakhulu emntwini obhinqileyo for uba ungabe kanti uyamtshata abe ngunkosikazi wakho. Ukukuhlonipha wena as the person, not ukukuhlonipha ngenxa yoba unantoni okanye ngenxa ye-status sakho, but ukuhlonipha wena as the person. So into endayiqaphelayo ngonkosikazi wam kukuthi intobeko eyona nto yandidonsayo. I think nendima yokuba umuntu uphuma phi sometimes nayo
iyasiza kakhulu. So yeyona nto yandiattracta kakhulu leyo yokuthobeka kuye. Ndatsalwa yiloo nto kanye yokuthobeka, yiyo yandenza ndabambelela kuye. Wow, this is powerful. Now umuntu umamele phayana uyazibuza mhlawumbi bangaba kubakho laa nto ithi kufuneka ube nexesha olichithayo elide nomntu. Abanye bachitha 8 years bengekatshati, then bathi mske samfunda safunda lo mntu. So wena khange ube nayo into yoba uthi ndiyamfunda, but ubone ezi mpawu ezi, mhlawumbi uthathe through nje loo nto bangaba into ibiyasebenza uba uthi ndiyamfunda lo mntu. Futhi andina experience kuloo nto ne, kodwa into endinoyithetha yile yoba njengomntu okholwayo, xa ungumntu okholwayo, I think uThixo uyahlabelela okanye uyathetha kuwe in your heart ukuba ufikile kule ndawo ubusiya kuyo. So because sometimes umuntu uyakwazi upretenda angapretenda even for 8 years and then izoqala indaba xa kutshatiwe. So I think for mna it is very wise into yoba xa udibene nawo, because kunento engasoze iqhathe, inhliziyo yakho soze iqhathe, soze kulahlekise. So kunento ke uyaziva manje xa ufikile endaweni, if I can put it that way. Yes. So andi believe kakhulu lento yokufundana kwabantu, because abantu abaninzi bachitha ixesha elide ekufundaneni, but at the same time iphela into yabo ingadeske ifike kulento yoba ibe equality. So umtshato wona uyinto yokupleza uThixo. So definitely xa umtshato umele ukupleza uThixo, definitely xa ufikile kwi-destination okanye kumntu olubambo lwakho, you will know. So Bishop, ingaba zikhona izizathu ekufuneka ube nazo ukuze ube uyatshata, okanye mhlawumbi yintoni lifikayo kuwe uqomba hayi I think I'm ready uba nditshate? Yes. Like nje laa ndawo baqonda okay, once ifika into ethile then you must know bangaba you are ready to get married. Mhlawumbi funeka ulinde ntoni? Umtshato usisidingo. Umtshato usisidingo. Every man uyadingeka uba abe nomfazi. Ndingayibeka ngale ndlela, wonke umuntu oyindoda kumele abe nomfazi ngokwe-maturity yakho, because xa ukhula uye uzibone ukuthi now ndi-matured enough ukuba ndingakwazi ukufowukhasa, because umtshato uza nezi zinto zoba funeka ufowukhasile, funeka ube committed. First of all, you need to be committed kuwe, uzithembe wena, uzibone uba ngoku ndiyakwazi ukuba ndibe committed entweni endiyenzayo, which means I can be able to be committed to someone else. Then xa kufikele elo xesha le-maturity in your life, yazibona uba no mani ndidiniwe kukudlala, liphelile ixesha lam lomdlalo, ngoku I'm old enough ukuba ndingathatha esinye istep soba ndokhe usapho. Because xa utshata kufika kwexesha lokuthi ngoku ndimele ndokhe usapho. Yes, ufika kwelo xesha, so uye uzibone ke apha ekukhuleni kwi-maturity yakho, because ayikhuli ngeminyaka, just nje uba matured enough wena, ungekabi mdala noba mdala ngeminyaka, but i-maturity nje le yodwa yokuzibona ukuthi I am able to commit myself, I am committed, because le nto yomtshato ihamba ne-commitment. Mhlawumbi Bishop uyibeka le nto and iyayicacisa nje kakuhle, very clear. Now ke ngoku wena zintoni mhlawumbi izinto xa uzijonga uthi kodwa uba bengatshatanga ngeba ndikho kule ndawo kuwe? Yes but kum xa ndizijonga, because umtshato undiphathele izinto ezininzi. Umtshato undiphathele usapho, because le ndima yomtshato inkulu. If ke ndizawuthetha ngam as umuntu oleader icawe, because umtshato uThixo wawenzela ukuba umtshato ube yi-reflective kaKristu kunye nebandla. So xa sibona umtshato nje the whole, funeka sibone uKristu nebandla. So mna umtshato wandiphathela izinto ezininzi bhuti
endithi xa ndijonga ngoku even in my life indlela obatshintsha ngayo ubomi bam after ndifumene unkosikazi, ngoba noba ungayindoda, that is why iBhayibhile isithi kwiGenesis uThixo wamenzela umncedi ongowakhe. So abafazi ngabantu okanye amakhosikazi ngabantu aba-so powerful in helping indoda. Indoda noba inganobutshinga kangakanani, kodwa xa ithe yazuza umfazi, indoda iyabhalansa in life. Indoda iba ne-direction. Zininzi izinto esizibhudayo xa sizenzela nje singootata. Ndingathi umfazi limehlo lakho, because umfazi unalento unalendlela abona ngayo izinto thina madoda, because abafazi benziwe ba extra than us. Uyabona xa ufunda phaa kwiGenesis, ithi iGenesis njengoba uThixo wamphefumlelayo uAdam, ithi iBhayibhile uAdam waba ngumphefumlo. And ndifuna ngiqala uqala kule ndawo ethi uAdam was formed ngothulu lomhlaba, but umfazi akasuki emhlabeni. So umfazi u-extra than indoda because akangowomhlaba. Umfazi, indoda yabunjwa ngothuli lomhlaba, kodwa umfazi akaveli esuka emhlabeni. So is extra umfazi because indoda ngoku ilalayo inomfazi kuyo, u-extra umfazi endodeni ngoba umfazi uneliso eli-extra than indoda ngoba akangowomhlaba. Secondly, amadoda singabantu aba-too physical. Now abafazi ngabantu aba-too emotional. So thina siyakuthanda ukuzigabula izinto ngendlela esizibona ngayo, kodwa kuba kuhle xa uyindoda ube nomfazi, umfazi abe yingqiniba yokuthi sometimes ezinye izinto bhuti ziza zokuphathela ipressure, ufuna uku-actor ngendlela wena ofila ngayo nangendlela eziza ngayo. Xa unomfazi owise akuhlalise phansi akujonge in a later stage, xa ujonga ubona uba urealize uba bekungengawo lo mfazi ngeba ndibhude into eninzi, because kum ize yandinikeza uxinzelelo, yandinikeza ipressure lento. At the same time ke ngoku njengoba sendithe amadoda physical sifuna uku-acta right on the spot, ngenye ixesha ungaphela ubulala umuntu ngenxa yomsindo. Xa umfazi ekhona, umfazi is very wise. Umfazi akuhlise uthi noba ubufuna uya namhlanje asuka athi masiye ngomso, uyayazi uba ngomso awuzuvuka usenjenganamhlanje. So zizinto esizizuzayo ezo xa sinabafazi. uNkulunkulu akunceda akunikeze nje umfazi owise, umfazi one-wisdom, onobulumko bobona izinto not ngendlela ezenzeka ngayo, but abone izinto in the future, not current situation. Bishop, ndikwazi ixesha elide kakhulu. Yes. Mandiyivelise into ethi kubabukeli uba amboni wonke umuntu ecaweni oyikhokheleyo ethu Apostles in Christ utshatile. Yes. Yes. And anikamboni ongenayo aphinde aphume. Bhuti. So mandiyiqhobele izandla loo ndawo leyo uba but ke ndifuna uyi-unpack. Okay. Now my question is to you. Ibaleka ntoni into yoba ngaba usubmit under igrace enjalo yomuntu one-grace yomtshato? Yes. Zininzi indawo esendizinyathele apha endizikhankanyileyo, like ukuthi umtshato lo wona buqu umele umtshato ube upresente uChrist kunye nebandla, umele uvelise loo nto. Ndiyafuna ukuyiphinda lento ithi it is a grace of God into yoba emtshatweni nibe kanti niyaqhubeka. And ekwesithathu bhuti, umtshato uyathandazelwa. Make sure ukuthi umtshato wakho uyam-involve uThixo emtshatweni wakho, because abukho ncam ubuchule. Izinto ezibalulekileyo ngawo umtshato kukurespektana. As a man, respect your wife. As a man, love your wife. Senteke umtshato umiliswa zezinto ezimbini, i-commitment kunye nothando. Those are the powerful principles zomtshato. And peace. Those are the powerful principles zomtshato. Ukuthanda oku-unconditional, because umtshato its own une-challenges zawo.
Now kufuneka ke ngoku pha kwi-challenges zawo uyazi ukuthi uzawudila nazo njani ii-challenges zawo. If uzikhommithile and you do not have, because ndiye ndithi mna nasekukholweni bhuti, ndiye ndithi even nasemthandazweni ndiye ndibe nento endithi xa ndiyithetha ndithi Thixo, uba thina ndithi Thixo singaba thina bangenayo omnye uThixo xa wena ungekho. Ndifuna uyiqala kuloo ndawo. So kufana nasemtshatweni, when you do not have any other option or a second option, le nto ibangela uba abantu babaleke kakhulu emitshatweni mna ngendlela endiyibona ngayo kubakho kwenye i-option. When you commit yourself emtshatweni, uzikhomitha kuqala kuThixo ngawo lo mtshato wakho ungena kuwo. Ngoba bhuti, into eyenzayo uSathana xa izawudistroya abantu uchitha umtshato. So funeka uyazi ke ngokuba wena njenge-leader yebandla usechaphazeni, ngoba xa uThixo ekubiza ukubiza akukhomithe, then kube khona abantu. Sayibeka bhuti le nto lena, ndizayibeka uThixo esincede. Mandithi bhuti ne, uyabona njengoba utshatile, kunabantu ongabaziyo nobaziyo ababukele umtshato wakho, ekufuneka wena ube careful noba bengezanga bakuxelela ukuthi ngivazi umtshato wakho uyasisikelela, but yiba careful in your mind, uyazi uba le nto is not about you, it's more about umsebenzi kaThixo. So into endincedayo bhuti kukuthi every time ndithandaza ngomtshato wam ndithi Nkosi ndincede, ngoba mna as uBishop Thafeni and the leader of the church wachithakala lo mtshato, angeke ndife ndodwa. Baninzi abantu endinofa nabo aba-behind the scene nandibabonayo abathi ngomtshato kaBishop Thafeni siyakhuthazeka. Now just imagine ke aba bantu babesithi sinqwenela ukutshata ngomso ngoba umtshato siwubukele ku-Azola Ngevazi ubuhle bawo. Imagine ke ngoxa wothe wawuphuka lo wakho umtshato, how many people, abantu abasathi andisayingenanga loo nto. Yeko, not that siyabablame abantu abaphumule emitshatweni bhuti, because asizazi izizathu, but ndizama nje ubeka into ethi we need to be careful kule ndima yomtshato, ekwazini ukuthi it is no longer about us. There is many people bhuti abaqhwaba izandla, ababona kule minyaka i-13 ndinayo, abathi this man and this woman are my role models. Ngabona zezona zizathu zongena kwam emtshatweni. Obaziyo nongabaziyo. Bakhona abantu ongabaziyo bhuti, bakhona abantu ongabaziyo abakubukeleyo abayawuze babe disappointed mhla wena waphuma emtshatweni. Now ukuseva under igrace yomtshato omhle, because umtshato ayisiyonto yawu-actwa. Abantu kuba mnandi ngale mini ye-wedding banxibe i-white, iilokhwe zabo ezimhlophe, kube mnandi benga-understand ukuthi umtshato is the journey. It's not a wedding. It is the journey esizayiwalk, and it's a lifetime commitment. Mtshato lo, it is a lifetime commitment. You commit yourself for ubomi. Ungenayo i-turning back ethi ngomso ndizawuphuma kulo mtshato. So ukuseva under igrace okanye ukuseva under umtshato omhle yenza le nto automatically naba basevayo, because inkonzo yakhutshelwa, iyancancwa inkonzo. Automatically ke ngoku aba baphantsi kwale ntambiso nabo bafumana le grace yale mitshato mihle. Ngoba noba ndingaphuma umtshato ndingawu-act umtshato, kodwa xa ndifika ebandleni likaThixo, i-Spirit of God can sense. Spirit of God can sense, and uzawuthi uzubona uba ukhona umonakalo omninzi owenziwe in a secret place, uzawubona, uzawuphumela wena apha uwujongile phambi kwabantu. Uzorealize ukuthi izinto zenzayo ekufihlekeni, njengoba izwi litshilo, yonke into eyenze ekufihlekeni isezawuvele kukhanyeni. Bishop, le ndawo isithathe isise kwindima ye-divorce. UThixo sinceda. Mhlawumbi zintoni izinto that are common eziye zibangela uba umntu xa egangxeke kuzo zimlidishele uba ngaba umtshato wakhe aye esiphelweni? Ikhona into endiqonda i-powerful ementioneni wathi umtshato ayilolu suku
Yes. wedding. Yes. Wedding and marriage are two different things. Yes, but we see abantu be-investa imali 100,000 ilobola this babhukha amahholo amakhulu but after a few months umtshato uphelile kuspende imali ezinkulu. So mhlambi i-divorce apha ebandleni singayi-avoida njani? Mandiqale kule nto ithi bhuti, unyanisile xa uthi akekho umuntu orhalela ukungena emtshatweni ngenjongo yophuma. Yes. Umuntu xa engena emtshatweni enhlizweni yakhe uthi I am matured for ukutshata. Yes. At the same time ke ngoku akekho umuntu orhalela ukuspenda imali zakhe for inkcitho. Iba buhlungu kakhulu into yoba uthi uspendile kanti kuzawuphinda kwehlukwane. So ndiyarhalela into ethi mna as kakhulu ukuthi ibandla likaThixo malibe nexesha, because into endiyibonileka ne umtshato kuthethwa ngawo xa kukhona umtshato. Father. Xa kukhona i-wedding day, umzekelo ukuthi umfundisi uNqivaza uyatshata. Na uzawumema mna ndiyokutshatisa. That's when ndizawuthetha ngomtshato. Ndiphelele apha. So alikho ixesha lokuhlala nee-couples because umtshato ufuna i-honesty. Funeka abantu babe honest xa kuthethwa ngomtshato. Now as the leaders of the church kuyanyanzeleka and kusisidingo soba siba nexesha lokubiza i-marriage seminars or i-couple seminars whereby sizawutitsha siphangalale ngomtshato. Andiyirhaleli mna ndiye ndiyenze phaa ebandleni because andiyithandi xa iseholweni. Ibandla naxa iseholweni phakathi kwabantu, but xa iphaya eholweni ayibinayo imibuzo and answers, and at the same time ayibinabo obabu honest umuntu angakwazi ukuthetha kum as the father. So kuyafuneka ke njengotata ndimane ndibabiza abantwana ndithi masihlaleni phantsi siqwalaseleni imitshato yethu. Phaya but you realize ukuthi njengoba ufundisa ibandla awubabonanga uba abantu balimele kanje ezindlini zabo. Wena ubabona ngecawe, xa befika ngecawe ubafundise bahambe bagoduke, and xa befika ngecawe bahlale phaya ezitulweni ezintle, omnye ahlale ecala kwenkosikazi yakhe. Awuyiqaphelanga loo nto. Uye ubone everything ku-right nje, yonke into ilungile. Kodwa xa unexesha nabo lokuhlala nabo umane ubabiza uhlale nabo phantsi, uzawurealize zikhona izinto ezizawuvela ezenzeka emfihlakalweni, ezinye zenzeka erumini. Bakuxelela abantwana uba no, apha nalapha kukho ii-failures ezinawo because umtshato uhamba ube nento yokuthiwa yi-intimacy. Zezinye zezinto. But inkulu mani le topic yakho kakhulu yomtshato, ngoba kule nto yomtshato kuba involved nabantwana. Involve abantwana in other cases. Ezinye iicase kuba khona indoda mhlawumbi itshata lo nkosikazi inabantwana eyayinabo before marriage. Okanye lo nkosikazi utshatana nale ndoda enabantwana anabo before marriage. Zizinto but ezingekho lula ezo. Zizinto ezingekho lula and ekufuneka uzifeyisile ngoba lo mntu umtshate umazi uba unomntana ndiyamthanda. Now kuzizinto ezireal, ayonto yasencwadini ozayifundeni zomini. Masihlale father kule yinto le ezawufuna uathendwa nguwe. Iwuchaphazela njani umtshato loo nto kwicala eli-positive neli-negative, into yoba ngaba uyibalekele into yoba unomntana ngaphandle okanye unomntana ngaphandle apha emtshatweni? I-ignorance bhuti i-dangerous kakhulu, because at the same time lo mntu ngumntana wakhe lo, ayikho enye indlela azambuyisela ngayo. Sendixela noba kweliphi icala, noba indoda noba ngunkosikazi, ngumntana wakhe lo, ayikho enye indlela. Wena umphilisa impilo yokumpanisha xa uthi makangamhoyi umntana wakhe naye, uyampanisha. Noba yena anganqwina ngaphakathi mhlawumbe sithi ndiyakuthanda, azame ukuba ayi-ignore le nto abengathi umntana wakhe akamhoyanga, but ekugqibeleni ngumntana wakhe. And funeka wazi le nto yoba isisono esikhulu phambi koThixo le nto yoba ni-reject abantwana, because abantwana basisipho esivela kuThixo. So awusoze uyibalekele because this is a reality that you must live with. Umntana seke khona bhuti, asinayo enye ichoice into yoba singamthini because sekhona. Cha makube khona indlela yento yoba umntana ahoywe. It's either umntana uhlala nathi okanye umntana uhlala nomakhulu, bayikhona i-option, but umntana ngowenkosikazi yakho and umntana ngowomyeni wakho.
ligazi lakhe. Ayikho indlela esinoyibalekela ngayo sithi sizamyeka nje lo mntana singamoyi. Ayikho indlela, because kwezinye icases ufumaniseka uba akekho ke ngoku makhulu, then kuzawuthiwa kwawuthiwa so funeka hambe ngicwalaza, funeka hambe ngicwalaza ohlala ko-anti, ohlala kobani bani, ungomso uhambe uyoshumayela, u-expecte oba abanye abantwana abanye abantu bakutruste as the father that can take care of their situation. Ube uhluleka uhoya umntana wenkosikazi yakho okanye umntana wakho, ibe nabantu ingengobantwana bakho benyama, ibe ingongobantwana bakho benyama aba befana nalo wabo. Uweske ngoku lo waphi, because ngowomntu othi uyamthanda ungumfazi wakho, imenza ke ngoku yona abe ngowakho nangayiphi na indlela. Hayi namhlanje yena imenza abe ngowakho. Asimqhathanga namhlanje hayi simphethele i-double portion, full package. Bishop, umtshato ugcina njani ngobushushu? Abe shushu umtshato manje la kuva yapha ushushu futhi apha so umtshato wathi masugcine ngokuthandana thina. Yes, umfazi makawugcina umtshato wakhe ngokuyihlonipha indoda yakhe. Mna ndahlonitshwa bhuti ngumfazi wam ndingenanto. Ndatshata nonkosikazi kulaa nyaka ngoMarch 2012, ndaphelelwa ngumsebenzi ngoMarch xa uphelayo. Remember ngelaa xesha nditshata naye uyafunda, ungumntana esikolo wenza ugrade 12, indoda iphelelwa ngumsebenzi. It's not easy at all. I think ndangokuhlala iminyaka emibini ndingasebenzi, but we trust God because uNkulunkulu uyaprovide noma uprovide kanjani. But into endiyiqhwabela izandla kuyo yonke lento i-commitment kuye unkosikazi wami, because akekho umuntu ofuna ulamba. But xa nokubalisela ngam nonkosikazi sasilambile but to the point yoba thina sasisondliwa ngabantu, sasidipende ekuthini uba siye kwakho ngivasi funeka sihlale litshoni langa kuphekwe sikwazi basitye sambe siyolala. Asingxamanga funeka sibe nalaa nto ithi asingxamanga, at least silapha sobabini asileqi mntana, sizidlulisele uba upheke sitye. Ndithi for 2 years ndingasebenzi, God emane esiprovidele nje ngelo xesha sihleli sobabini. From then but zikhona, asoze ndiyibalekele, zikhona i-ups and downs emtshatweni nokabani na, kodwa into endiyiqhwabela izandla i-commitment phakathi kwam nonkosikazi. I can point kakhulu kuye because it's not easy ukuhlala nendoda engasebenziyo. It's not easy. Sigqiba ungena uyafunda, ungumtshakazi. Wayenamadaka amabini awayesebenzisa, wanxiba loo madaka avuthwa aphela. Indoda ayisebenzi. But sawugcina umtshato sawugcina umtshato, wasigcina uThixo kuloo mtshato. Wasigcina ndithi kuwe sine-13 years ngoku nitshadile, izinto azikatshintshi. Ebesitsho apha ezintsukwini xa ndincokolela nje, sitsho apha ezintsukwini esithi uyazi ndiya ngokuthanda and ndiya ngofuna usubmitha kuwe. Kukhona ndiziqondayo uba le nto ye-submission ndiyi-understanda and iya inyukela, because into enceda umtshato esigcinayo emtshatweni kukuba umntu abambe iposition yakhe. Masiye xa sizawuya kwitopic yesibini, masiyivale ngolu hlobo le yomtshato itopic. Ukungabikho kwemali mhlawumbe emtshatweni nokuba khona kwayo imali, benefits zini and also ichaphazela phi umtshato ngoba ibe khona ingabikho? Ukungabikho, masiqale ekungabikhweni kwemali. Ukungabikho kwemali kuyingxaki kona, unalo icala eli-negative kakhulu because umtshato unezidingo ezininzi, more especially kabantu abangoomama, bangabantu abathanda babashe. Yes, bayabuthanda ubomi obumnandi, bayabuthanda babashe, bayabuthanda ukujongeka. Now bayasafarisha ke ngoxa kungekho mali. So on a negative side, abanye ke abakwazi ukuyitolerate into yokungabikho kwemali emitshatweni. So at the same time, kwelinye icala into yokungabikho kwemali, andingeke ndiyigarante mani into yokungabikho kwemali but into yokungabikho kwemali emtshatweni ihamba nokuthi umntu ungubani, ucommitted kangakanani, because umntu funeka aqale azi uba akuzuhlala kunje. Eyona point, noba namhlanje singangabi nayo imali ayithi loo nto asizuba nayo at all.
So I think into enosigcina singagcinwa yilonto yoba xa singenayo namhlanje ngomso sizaba nayo. Uyazi into yazigcina unkosikazi usakamane ehleka nangoku ndandinelizwi endandilithanda kakhulu endisalithanda ndandisithi silambile ninoba yayinto yami yokuzi-encourage nokuzikhuthaza mane ndisithi kuye uba uThixo wakwazi ukondla umprofeti engasebenzi usezawuyenza nakuthi loo nto. So ukungabi namali kuyawuchaphazela kakhulu umtshato ngoba abafazi bakuthanda babuhle yeyona nto noyithetha le abafazi bakuthanda babuhle nawe ke ngawuzukwazi uba mhle imali ingekho ubuhle obabufunayo nditsho ukuya esiqwini nditsho indlu yakhe yonke nje into emdibanisayo uyabufuna ubuhle. So xa kungekho mali ezi zinto akakwazi ukufikelela kuzo, but okubalulekileyo ukuthi sazi nje into ethi bhuti unamhlanje akazufana nongomso. Ubukhona bemali ubuzenza izinto zibe lula. Ewe uzenza izinto zibe lula sonke sihambela phezulu xa ikhona. Ya xa ikhona imali kuba mnandi kuyancunywa kuyathwana. So kulandawo ke bendiyithetha ndisithi masiyazi nje ukuthi unamhlanje akazufana nongomso. So ubukhona nobungabikho bayo, but let us just trust God kulo mtshato wethu ukuthi uNkulunkulu usezasiprovidela. Noba ingakhona namhlanje isezawungabikho ngomso. Noba ingangabikho namhlanje isezawuba khona ngomso. So zi-situations ezimbili ingakhona namhlanje ngomso masizifundise ukuphilelana thina. Siphilelane imali ikhona, siphilelane imali ingekho. So that mhla ingekhoyo sikwazi ukusurvive, mhla ikhona sikwazi ukuphila. And then lento bendithetha ye-position uba kwenzekile bhuti wawusebenza unkosikazi wakho ungasebenzi masibambe ii-position zethu. Makangabikho useless utata ngoba engasebenzi. Indoda mayisoloko inikezwa indawo yayo yeyona nto iwugcinayo umtshato because iproblem apho iye ifikele kwindima ye-divorce indoda akukho nto ithanda indoda njengokuhlonitshwa. Yabona uba ukwayinikeza imbeko ukwintlonipho indoda yakho uyigqibile bhuti ngaphezu kwezinto zonke ukwayinikeza imbeko akho nto ithandwa indoda njengokuthotyelwa. That's all. Make siphinde lo mbuzo udla ngobuzwa ndiyubona kwi-social media kuthiwa abantu abasindisiweyo bawunqena usebenza abantu bangootata. Umntu once abe kwi-full time ministry uthi hayi mna ndibizelwe imiphefumlo yosebenza into sayibona late uthi kuyazibonela. So mhlawumbi simcebisa njani umntu onengqondo enjalo? Futhi ndiye ndithi ne umuntu akayi-understand into xa engekho kuyo apha ndithile abe kuyo. Ndiyasebenza nditsho nje and I'm leading the church. Yes. It's heavy. It's very heavy. It's very heavy bhuti. Baqhwabela izandla abefundisi abavuka ekuseni babheke emsebenzini at the same time balide ibandla. It's not easy at all because emsebenzini kubakho amaxesha awubinaxesha mandiqale kuloo nto itshoyo. Awubinalo a quality time with God as the leader because i-ministry idinga ixesha because sidila nemiphefumlo. Ingumsebenzi yona. That is why banyanisele xa bethi you are in full time. Ingumsebenzi yona. Idinga ixesha lakho lonke. Now sometimes uyakwazi ubuya emsebenzini uthukuthele ngenxa ye-working conditions osebenza phansi kwazo. Now laa nto ke ngoku iyakushiftisa ungakwazi ukufowukhasa. And you can just go and pretend ukuthi all is well uhambe uyothandaza. But you will never have an encounter uthukuthele with the Holy Spirit that moment. So umuntu onengqondo ethi abefundisa abafuna usebenza ndiyamcela mana awuhlehlise lo moya. Zii-challenges esidibana nazo emisebenzini ezisenza sometimes abanye abantu ubhaqa namhlanje iministry yakhe umuntu athi iqhuba ifeyile. Ayifeyili kuba ethanda but ifeyila ngenxa yoxinzelelo analo between yena nomsebenzi wakhe lo asebenza kuwo and the ministry. So ukuseva oku i-serving kunceda ngantoni umuntu whether uya powerful ukhokhele i-movement ethile uyi-artist e-powerful ehlayisela into ebizwa ngapha nangapha. So mhlawumbe uyi-powerful guest speaker uyabizwa ngapha but laa nto kuthiwa kukuseva ube nekhaya useva kulo ikunceda phi kwijeni yakho yeministry? Yes but kubaluleke ngokuthi ukuseva kukho into ekuthiwa yi-local church. Yes. We believe ke wonke umuntu kumele abe ne-local church. That is my belief. Noba angane movement
noba angayi guest speaker eyaziwayo enodumo, but kubalulekile ukuthi ube ne local church, because kwindawo bhuti soze sibalekele inyani ethi kwindawo esihlangana kuzo asizithethi zonke. Okay. Yes. Xa ubiziwe as the guest speaker awuzithethi zonke. Ukhango kwetheme ukhango kwetheme ukhango kwetheme asizithethi zonke. Now xa sifika kwi local church sizithetha zonke ngabantu bakho aba, because aba bantu kumele ubaxelele ireality nezinto ezi not to say xa uyoshumayela as a guest awubaxelele ireality, but xa sifika kwi local church sifika e-classroom. E-classroom, it's where everybody is allowed ukuthi angaphakamisa isandla athi andiqondi apha ndicela uqondiswa. But ke ngoxa uyoshumayela awubinalo lo xesha, ufika wenze lento uyibizelweyo then uhambe. So kubalulekile ukuthi, because akekho umuntu ovela into seyazi. Mna ndiyathanda ukuthi uThixo kakhulu kwezi ntsuku undisondeze ebantwini abadala. I'm the bishop, but I still need an upper hand upon my life. I'm leading the church. I can be powerful and preaching like nobody's business. I know. But I still need an upper hand, a man that will cover me, a man that will teach me, a man that will protect me. Because serving, having a spiritual father, zizinto ozitholayo ezo. Ufumana ukuprotectwa, ufumana ukuthandazelwa, ufumana ukufundiswa kwemini ngokweministry. Ndingayileba le question, Father. How do you know about this father or this leader is my spiritual father? Umbona ngantoni basi spiritual father sami? Yes. So zininzi cases abantu abanozithetha ezi-different. Yes. Now to refer I had an encounter with my spiritual father ngokombono ndilele, and then I was not sure ukuba uthetha ntoni uThixo up until I know some leaders ekudala zisendimeni. Then I had to share with them before ndiye kuye ndiyekathe nothetha naye. Then I had to call one of the leaders that I trust so much ekudala isendimeni. I shared the dream, I shared the vision with him. And then he said, let us pray upon this vision. Because the vision, the man is your spiritual father. But let us pray upon this vision up until uNkulunkulu ayiveze ibe clear nawe uphinde uyibone. And xa ndiyathanda ukuthi nasecaweni xa nditisha ibandla ndiyathanda ukuthi andithanda umuntu akhonze nami ngoba endisizela. Because you feel like uba ungandishiya lecawe ngaphela okanye ngathini. Andithanda ukhonze nami kuba usithi sisuka kude. Because yenye ye-problems. Mna ndithanda uba ngaba siyakhonza phakathi kwam nawe makube khona i-encounter as the father. Phakathi kwam nawe makube khona i-connection as the father. Because ndiye ndithi ebazalwaneni, xa ufikile kutatakho, your life will never be the same again. Le into andiyidoubt but ma ufikile in your destiny, in your spiritual father, nawe you can feel it ukuthi ndifikile. And you will see the grace, the man that is heavy. And then uNkulunkulu uza kunyusa up until you tap into that grace anayo lo muntu as your father. Because utata uyanyuswa unegrace engaphezulu, and every time umjonga there is a pulling force ekuphulayo nawe into this grace. So i-spiritual father sibalulekile kakhulu empilweni yekholwa. And then lento lo mbuzo wakho bhuti, make sure with no doubt, because lento ihamba by faith, funeka ube nokholo apha kuwe. Ihamba by faith ekwazini xa ufikile in your spiritual father. You will notice ubomi bakho there are some changes, and definitely le ndiyithethayo ye-encounter soze ingenzeki. Funeka ube newari, ndiyathanda uyithetha nasecaweni ukuthi funeka ube newari xa unganayo i-encounter with your father. Funeka uyazi uba kungenzeka ikhona i-disconnection ekhoyo.
and that will put yourself in danger, because once kwakhona distance between you and your father, uphuma automatically under the cover. So kubalulekile ukuseva, kubalulekile ube ne-spiritual father, kubalulekile ube ne-local church, uzofundiswa izinto ongazifundiswayo kwezi ndawo bayi-guest kuzo, because kunamaxesha, and kubalulekile bhuti ukuba ne-teachable spirit. Noba ungashumayela amawaka, kubalulekile uba ibe ne-spirit esifundisekayo sokuhlala phansi, ngoba kukho izinto ezi-too sensitive esingakwaziyo ukuzithetha xa sifike ebantwini as guests. Kodwa xa sifike ecaweni kukho izinto esizifundisa, ngoba le nto yokukholwa bhuti it's spiritually but involve wena, because ihamba iyochaphazela endlini yakho, ichaphazela nje ubomi bakho obu bonke, your entire life kule nto yokukhonza iyachaphazeleka. Ndifuna umuntu ophaa ncedakale bhuti ne-question, and I'm 100% sure unawe naye umuntu ophaa. Abantu abathi hayi into ye-spiritual father ayisebenzi, uba unoYesu ugqibile noba wena ungaba yi-leader lecawe, uyabona, sola nawe uzokhonza, silapha sonke, special, akho umuntu above omnye apha. So mhlawumbi uncede into yoba uthini mhlawumbi umuntu otshoyo. But see, we have different graces, and inyani yoba soze silingane, there's different graces in the house of the Lord. Le nto lena yenziwe ngabomi nguThixo. Khumbula uThixo uba wayekwazi okanye uba wayefuna wayengamdingi uMoses for yoland uIsrael, wayenozenzela. Uyamkhumbula uThixo esithi, uYesu esithi kubafundi bakhe, noba uba ningathula nina kuyawunkangaza la matye. So uThixo angenza ntoni na nangabani na nangantoni na, unawo amandla, but he chooses ukuthi icebo lakhe alibeke emntwini. So in other words, asinawuthi abantu abarholwe nguMoses e-Egypt balingana neGreece bekuMoses, abangeke, kwala badinge uMoses. But uMoses uyohola abantu e-Egypt engakwazi uthetha. uThixo wathi kuye ndiza kunikeza umkhulwa wakho uAaron. uAaron ungumkhulwa kaMoses, uyakwazi uthetha, but uAaron iproblem yakhe akanayo igrace yokuhola abantu e-Egypt. Umuntu onegrace yokuhola abantu e-Egypt nguMoses. uAaron is there as a spokesperson, but the grace yokuleader abantu is upon Moses. Nguye umuntu owaba ne-encounter noThixo. uThixo udade uThixo xa ethetha noMoses bhuti abantu bakhe baholile e-Egypt, uMoses ekhalazela into yoba yeyi Nkosi, aba bantu aba bafuna undixula uba kwathini baninzi and umsebenzi mninzi andikwazi aba bantu uba ndingabakhona. Uthi uThixo xa ethetha naye uthi Moses, ngokwendlela yam le revelation, uthi uThixo kuye, Moses, yazi into eyenzekayo, mhla mna ndaba ne-encounter kuwe ndazikhuphela kuwe, mna ndinguThixo andisenawo umoya wam ndawufaka kuwe. Andikwazi ke ngoku Moses uthi mandiwuthathe phi umoya wofaka kwaba bantu. So wena into endinoyithetha kuwe wena Moses sikhuphele kwaba bantu, because yenye ye-problems esinazo bhuti ukuthi as the leaders kuyanyanzeleka and kumele sizikhuphele ebantwini esibafundisayo nesibalidayo. Le nto ndiyiyo babe yiyo, le nto ndinayo babe nayo. Sometimes abanye bhuti bangeza bashumayele, ufuneka uqiniseke ngento uThixo akubizele yona, because yenye yezinto ezisithreatenishayo as leaders, having sons that are so powerful and bamenywe kwindawo ungamenywa wena tata wabo. Umenye isandla zakho bhuti ukhona wena njengotata. So ifuna ke ngoku wena uqiniseke and umazi okubizileyo. When you see your son a preacher phaa qhwaba izandla uthi Nkosi ngiyabonga for the grace that you have given to me, nam ndakwazi ukuyikhuphela kwabanye abantu, babizwe ngapha nangapha, ungoyiki, ungafili threatened. Then isani leyo yona masosicebisa nayo leyo ba imani ibizwe utata angabizwa, yona mayibe namqondo umni ngaloo nto ukwenzela uba ingabonise ibhideka sesithi no you're not longer my father. I'm no longer belong apha. Yes bhuti, singabacebisa ngokuthi, that is why benisithi kubalulekile ukuyazi i-role yakho, yes, as the father. When you know your role as the father, you will teach in the church and make sure that
isons zakho zifundisekile ngayo yonke imfundiso uThixo akunikeze yona. So kubantu abazisons abasevayo abayifumeneyo le grace yokuba babe ngo-Aaron, yes, uMoses ekhona engakwazi ukuthetha kodwa bona babe ngo-Aaron. Ndiye ndithi bhuti xa ndithethayo, xa ndibizwa ibhadi iba lelokuthi Mfundisi uNqivaza, wena as my son ufike uzoseva under i-true apostles. Ibhadi leloba uAaron athathe i-weakness kaMoses ayi-expose. Iyona nto ilibhadi leyo, ngoba embonile uMoses afune engarealizanga yena ukuthi, because i-crowd can be in your side and the crowd and it can confuse you, yes, but the fact remain the same. Umuntu obizwe apha nguMoses, siyakubona wena uyagxuma, but the grace, the calling is upon Moses. And ekwazi ufunctiona nje uAaron, and when Aaron ukwazi ufunctiona, so we guest speaker ngapha nangapha ufunctiona under the anointing that is upon Moses. Yilento simbona xa esehle entabeni uMoses efika uAaron sesenze izinto because of ulahlekelwe ngumqondo fanele ba ume ngamandla wakhe. So but ngiyanicebisa umuntu onalento angayi-abuse. Stay humble all the time. Stay humble. Even if the man that is leading you is no longer stronger according to you. But I can tell you one thing. The man ebiziweyo nguNkulunkulu will always have a higher grace than yours. Le into uThixo umake sure ngayo, because wenza wena usoloko ufuna ukunyukela to that grace. Wow. Even noba angafikelwa kwixesha lokuba ngoku angaphelelwe ngamandla, but the grace buthi ngathi abantu bangafunda. Ndiyafunda kakhulu bhuti, ndiyafunda kakhulu. Uyabona ngondibukela abantu abadala oTata uGumbi. Uyabona oTata uGumbi abasashumayeli, but amadoda anomqondo ahlakaniphileyo asongo ngoku for this generation ekushumayeleni ayahamba umthatha uTata uGumbi ehlele kwi-wheelchair athi we just need your grace. Hlala awuzukwenzani kodwa lento yobukhona bakho inonto kwenza nalento siyenzayo. So i-presence yakho, because kumele sifunde bhuti kubantu abahambe noThixo phambi kwethu. Mna ndiba nolonto xa ndibukele oTata uGumbi nabanye ootata abadala, ndiba naleli themba lithi ubuThixo wakwazi ukuyenza lento kwabatata nakweli xesha usengayenza nakubo. Yeyona nto it keeps me going leyo. So kubalulekile noba uba umuntu uye wamkholwa ukuthi ubiziwe nguThixo, because kwawena uzoseva phantsi kwakhe, yikholwe lento yokuthi lo muntu ubiziwe nguThixo uzaba able to submit under that man of God. Xa umkholwa or under that woman of God, because ayikho semadodeni lento yolibizo nakomama ikhona. So umkholwe lo muntu, because nansi indawo yokugqibela bhuti emandiyithethe. Njengoba ndibiziwe, abantu abezayo in my ministry, they must commit to me as their leader, because ibalulekile into yozicommita under your leadership, under umuntu obizweyo. Commit yourself under him, ube faithful, uzawukwazi ukumseva. You will never serve umuntu ongekho committed. Uba unento ethi sonke size kuThixo apha, then you are not able to serve uneso spirit. Uba unobizo olukhulu uthi sonke sibizwe, because uThixo ubiza umuntu abe mnye, laa ndoda ihambe iyoma esitratweni ibiza abanye, igrace ibadonze beze ecaweni. Asicingi xa sinobizwa sonke ingayi-disaster, ingayi-chaos. Yiloo nto bhuti abantu abathi babiziwe bangakwazi ukuseva, once wafika ecaweni unespirit esithi nam ndibiziwe, you will never be able to serve. Uhleli nje ugade ujonga uba xa ndishumayela bangapha abantu abarespondayo kum, and then xa kuphakame utata bangapha abantu abarespondayo kutata.
Now lento ithi umuntu powerful upper than utata ndim because aba bantu ba responda ku more than babe responda kutata. Ndingaphuma ndiyo. Then lento ikunika ingqondo ethi I can go and start my ministry. Hayi but ayikho lula lento. Bendisho kuwe ngoku ekamanje ndithi kuwe uyayibona umsebenzi wakhe. Ayikho lula but lento because apha kudilwa nemiphefumulo. Xa sinoyeka udlala siyeke lento yoba abantu besithi abefundisi bafuna imali, abafuna usebenza abefundisi bafuna ukukha imali zabantu and all of those, nezitulo ezinhle abefundisi, no-asharishwa namanzi abefundisi noba special ngathi basithwa special. Ngapha kwalonto there is, andiyazi ukuthi lento lena mandiyithethe kanti ixeshana elincinci ndiyithethe. Futhi xa ubizwa nguThixo, xa uThixo ekubizile, as babe ndithi you are a cover, uba yi-umbrella ethi zonke imvula ebezifana bazinetha aba bantu zinethe wena. You are risking your life. When uthatha ubizo, you are risking your life because kukho izinto ebezizawubetha aba bantu. One, uzodila nemiphefumulo edifferent. Abanye abantu ozodila nabo banobango nakomawo wabo bebezaba ngamagqirha bayabangwa. You are there as an umbrella on top of their lives. Abanye abantu kukho izifo ebezizababetha. Better way. Definitely you are an umbrella. Futhi ndiyithetha inyani. You are risking your life when abantu ndiyarhalela bangayithathi kancinci into yamadoda kaThixo abiziweyo bacinge fana uba zezizitulo hlala kuzo nayo yonke ububethe nokuasharishwa nezimoto. Bangayithathi kancinci. It's too risky into yobizo likaThixo ngoba xa uthatha ubizo likaThixo you are risking everything. Everything. You are just putting yourself in danger. So lento uhamba usithi ndibiziwe ngathi fashion. Ayo fashion but ayo fashion. You are risking your life. You are putting yourself in danger. Indima yobizo ngoba apha but kukho different characters. Kukho different people with different attitudes. Ngendlela ezahlukeneyo ekumele ba wena udile nabo. Uyibonile indima kaMoses elanda uIsrael endleleni bafuna ukumquluba. Utata uMoses xa ezawuya kubo uthi sendifike ndithi ngubani lo Thixo babizileyo ngoba andiyazi noba abantu bazayikholwa. Uthi uThixo uzuthi undinguye undibizile. It's hard for people to believe that you are called. Ngoba abantu baxa berealize uba man Moses ngathi uNhlamile xa befika elwandle lubovu babona ba there is no way out up. But Moses ngathi bekungcono uba sifele kwela cala. Kunoba it is not easy for people to believe that you are called. Ayisiyonto ilula leyo. Ayisiyonto ilula. And ayisiyonto ilula at all into yokuleader icawe. Ngoba kwa aba bantu as much ayikho about wena wedwa. Aba bantu ukufa nokuphila kwabo kuxhomekeke kuwe. Nento endiyoyika endisoloko ndiyithetha ndithi Thixo noba ndiyathandaza ndithi abantu bakho bangafi under my protection and under my hand. Ngoba abanye beza apha bevutha uThixo bagcwalisile. You need to have to find a way to treat them ukuze bakhule more spiritually endaweni yoba bafe. Yaba libhadi into yoba bathi beze apha bezalisiwe bene-gifts xa befika apha kanti ukufa kwabo. So kuba lengantoni as umuntu okhokhele ibandla icawe uba ube neliso elibukhali lokwazi uku-identify abantu abaneziphiwo ezithile bangabavaleli like ixesha libangaba ubanikeze i-chance. Yabona yes, ukwazi ubanikeza i-chance. Ungaboni competition but ukwazi ubanikeza i-chance but ndiye ndithi bhuti xa ndithetha mna ecaweni ndithi mna I am not a jack of all trades. Njengoba ndibiziwe nguThixo andinikwanga into yonke. Xa sinofunda loo nto loo nyani as leaders and siyamkele loo nto iyawusinceda. Suzifostela entweni ongasikelelwanga ngayo iza kunikeza ipressure and loo nto ingakubulala before time. Ube unayo umntu waloo nto. Ebekhona umntu apho. Wena thandazela uThixo akunikeza iliso lokubona umntu ongafitha kule nto uyifunayo because apha ebandleni kukhona i-fivefold ministry ekumele uba ibe khona. So just pray to God ukuthi akunikeze iliso. Ungafosteli into ongayibizelwanga. Futhi ungabizwa nguThixo kodwa uThixo angakunikeza into yoba ubeke izandla abantu apha baphile.
ube une-grace yokuleader, because lento yoba ne-grace yokuleader ayithi unikezwe yonke into. Sufostela ububiza abantu apha izandla nabantu abane-wheelchair, sizababeka izandla baphile. Sufostela wenza zona, uzawufa before time. Ngoba kungenzeka unikwe i-grace to lead the church and give birth to abantu, and give birth abantu abazawuthi izandla nabantu abane-wheelchair ndibabeke isandla. Ayikho kuwe loo nto. Sozinikeza uxanduva abe ngunyana wakho. Don't have jealousy on that. Uthi wena hayi abantu xa ndibabizile apha bamele kubekwa ndim izandla. Ayinikwanga wena loo nto. Wena make sure you give birth in the church. But inoba ilula loo nto leyo ba mhlawumbe selida ukwazi uyenza loo nto. For me ilula bhuti. Andimazi omnye umuntu oyilida phaa. Qha ndiyafuna ukumcebisa into ethi pray and make sure you give birth. Kubalulekile ukuzala in the ministry, because xa uzala in the ministry uzala abantu abazaba luncedo kuwe. Awuzali bantu bazaba against wena, but uzala abantu abazaba luncedo kwindawo ongafikeleli kuyo bafike. Soze bhuti cela kancinci, soze bhuti uThixo uyayenza uThixo loo nto akunikeze zonke izinto, but ndiyafuna ukuyithetha into ethi sozinikeza ipressure yoba ufuna uthatha yonke into uyenze yakho. I said uMoses was called by God. Yes. But uMoses wayenamalwimi. uThixo wamvusela uAaron ukuba abe assistant yakhe ukumnceda. uMoses ubuzawufuna ufostela ngokuthethe engakwazi uthetha uzawuchaneka, uzawuchitha wonke lo msebenzi. Abe ivini message. Abe message kuyigcwele. But ke ngoku awuchithe. Yena uMoses makasondele kuAaron. Qha yena amane ethetha kuAaron athi wena bothethe ebandleni kaThixo uthi uThixo uthi. Then iyasincede ebandleni. uNkulunkulu sinikeza abantu for the journey that we are. Awucinga uThixo akugcobe ube wedwa as the man of God. Uza kuvusela umuntu. No, this is powerful. Kavusela umuntu uthi this is powerful. I'm sure now apha endlini uyakhola number. This is powerful. I'm sure episode 2 okanye season 2 wayo uyafuneka buye. Now nangu umuntu ke ngoku uqale icawe 3 years back. Ayikhuli tu icawe yakhe. By 5 ngoba babe 5 phinde bamke phinde kushike 5 abasheke nonkosikazi wakhe abo hey kwenzeka ntoni abantu abangasabi abangathi lento yegrace kuyo ibone ngana isebenzi uyabona. Now umcebisa njani ubhaqa ijonga mhlawumbe umuntu oyeqale naye nabaqala phambi kwakhe icawe zabo zinkulu zivela kwabanye kwabanye khona podcast kanje uyabona. Now ipressure ke ngulo muntu under yona mhlawumbe umcebisa njani? Futhi kamandi wena uyandazi nabantu phande akhalela ubaxelele. I am not yet leading icawe enkulu, yayazi icawe yethu. And then ndingatsho ndithi ngokwelixesha istandard sayo ngokwabantu, ivalue yayo ngokwembonakalo yabantu, it's very low. Yes. But what I know and what I'm praying is that noba ndingana abantu abahlanu, God give me a different grace in the church to make sure that abantu that comes here, they do not regret being here. That is my prayer. Ukuthi mabathi bengena apha bafumane, because I've once said uba icawe ayisincedi sesiyenzile masiyichitheni because ivakala iyincitha xesha. So umthandazo usekuthini bhuti icawe mayibe isolution in our lives. I've been leading in ministry now for 7 years, True Apostles, but it is not a major church. Iyakhula yehle, iyakhula yehle. I still remember I'm not sure ngowuphi lo nyaka uNkulunkulu wanikeza igrace enkulu ye-couples. I think ecaweni we were about 8 in couples. So 8 yamadoda namakhosikazi wawo. So yenza loo nto ibe ngabantu abayi-16 nje. I-couples zodwa i-couples without i-worship team, without abanye abantu abakhona, only couples. And I see ndabona uba hey inkulu icawe. And uyabona xa ifikela kulaa nto yoba icawe ibe nkulu, sometimes ivusa amaphiko uzibhaqa ufuna ubona uba
Jini ya ndifikile xa ujongeza abanye uqonda uba ndiyamogqitha ubani yi-competition esibanayo. So I just want to say to someone, let us not feel the pressure. Le nto ekaThixo le bhuti uthi uThixo ezwini lakhe, when the time is right, God, I will make it happen. Thandazela nje igrace, uThixo makakunikeze igrace yokubekezela. Thandazela igrace yokuyazi and believing in you that I am called. Loo nto iyanceda kakhulu. Noba bonke bekudela, laa nto yokuzazi ukuba ndibiziwe and being sure ukuthi I am called by God. I think yenye yezinto ezisincedayo kakhulu. Not looking at the number that is in the house at the moment, because sometimes the current situation ingakuconfuse kakhulu. Uthi xa ujonga currently ubone uba man ayikho le nto le. Abakhona amaxesha anjalo, but I must be honest with you. Abakhona amaxesha anjalo xa ujonga ubone uba xa uphuma endlini, uzawuphuma endlini kwakho ucinga uba ndiyakungqivaza nenkosikazi yakhe nobani, only 5 people. Ucinga ipetrol oyiwastayo mhlawumbi ukusuka kule ndawo uhlala kuyo nokuya kule ndawo ukhonzela kuyo, uqonda uba yo ndiyabazi uba abagqithi nakwesandla abantu endiyobafundisa. But mna into endikhuthazileyo kuyo yonke loo nto ukubakho kwabantu ababini abathi hamba siyakubona and we believe in you. That 2 person that sacrifices their time to come and sit here to listen to me. Bathi aba bantu abaya kum noba bengatshongo umlomo bathi kum, push, we believe that you are called. Bobabini ngabantu abandikhuthazayo bebahlanu bhuti kungekagcwali, bebahlanu bezohlala apha bagqiba ixesha labo nezinto ezibalulekileyo bebengazenza bazomamela mna. Bathi kum aba bantu abaya siyakholwa bubiziwe, sizothi ke ngokuhamba bheka phambili. So ndithi ke mfundisi wami, umntu ophaa icawe yakhe sephantsi bakangafili pressure. Basekhona aba bantu babini, because enye into eye isibhudise ukufuna ukubeka iroof okanye ukubheka phambili singayijonganga ifoundation. Yenye yezinto ezisibhudisayo, because siye sifune ukubeka istructure, kwakho istructure phezu kwefoundation ehexayo. That is why ke ngoku ithi sekwenziwe istructure idilike iqale phantsi. uNkulunkulu uyakubonisa and uyakuhambilisha, uyakuxela ukuthi uyibhude kwi-foundation. Make your foundation solid before you put the structure. It's foundation, because in the church there is always abantu that are loyal. There is loyal people that will never abangasoze bakushiya. Bakhona abantu abaloyal. Mna ndiyikholwa lento ethi xa siqale sobabini asinawuphuma sobabini entanjeni, ndiyikholwa because asidlali apha senza into kaThixo. ubuNkulunkulu bhuti ukuthambisele mna nditsho ngosingekakhonze sobabini. uThixo will locate you up until uzofika kum. Noba ithatha iminyaka emingaphi, ndiyayikholwa loo nto uba ingangabi namhlanje, ingabi ngomso, ingangabi next year, but God will locate you up until mna nawe sidibane. Because ngoba uThixo endithambisa attach people, abanye andikakhonzi nabo mna ndiyabazi. Njengoba ndihlela apha abanye andikakhonzi nabo, but I know uNkulunkulu akandibizelanga situlo, and abantu uThixo andibizele bona will locate me noba ndiphi, and they will find me. So bakhona abantu in the church that are loyal, abangasoze yabona, njengoba abantu abanesithi ukusoza akabekwa, abangasoze bakushiya, because they are anointed to serve in this ministry, and they are anointed to serve you as the man of God. Bemkabanye, those people are there and they are loyal. Wena ke gada abo bantu, uhlale nabo, wakhe i-foundation, a solid foundation, ukwenza sure uba xa bephinda begcwala usoka i-structure, the foundation is solid. Masivale kanje Father, how do you balance ministry nomtshato? Right, kule ndima ikhona indima ebendirhala ukuyi-athacha, ngoba kule ndawo before sizovala kule ndawo, kule ndawo yeministry abantu bakowenu ndirhala uthi-athacha kwindima yefemeli yakowenu. Yes, masigqibhe kwindima yakowenu.
Abantu bakowena banangxaki xa uthi yakhonza, bayayivuyela loo nto, but baqala uba nengxaki mhlawumbi usinzile. Yabona xa bethi yakhonza kaloku bakhule nabo kukhonza, nabo bayakhonza. So once wafika ekhaya usithi hayi ke ndiyakhonza, hayi ke baba excited ngoba banethemba elithi hayi ke awuzuphinda ubandakanyeke kwinto ezidibene nee-drugs nantoni nayo yonke into. Kodwa ubukwathi kubo ke ngoku ndisindisiwe bakhona ingxaki, because le nto yomsindiso funeka uyi-unpack uba ihamba njani le nto yensindiso. Bazawude bakuxelele bathi kubo xa ubaxelela ngento yensindiso bathi itheni le yakho insindiso, ngoba kaloku siyabazi obani apha ebulalini nabo besindisiwe okanye basindisiwe kodwa abenzi ngale ndlela. Yabona mna abasekhaya ndithi xa ndibaxelela yho hayi ke ndandibaxelela uba ke because ndasindiswa ndiseseziyoni. Okay. Ndake ndaqala ndakhonza eziyoni ndasindiswa, and kodwa ndikhonza eziyoni ndandinento ethi espiritin zam uThixo akangowandawo, nangona ndisayithetha loo nto. But sometimes i-environment ikubetha ungakwazi ukuphuhla kule nto onayo. Yes, up until uNkulunkulu ke ngoku ndandingeseziyoni zazingena-vision, iziyoni yazikhonzela with no vision. But I realized ukuba xa ndifika kwi-ministry, ministry is a journey, it's not a church. Ayisiyo cawe, it is a journey. So ndasindiswa ndiseseziyoni. Hayi ke yakhwankqisa mpela ke xa ndifika ndisithi ekhaya ndisindisiwe, ukhonza eziyoni. So kwanyanzeleka uba ndiyi-unpack le nto yokusindiswa kwam. Izinto abalandelayo abantu befemeli ke bhuti balandela into ethi abantwana kule nto yakho uyithethayo bazawuthini bona. They even refer to my son ke besithi siyacela kusinike abantwana aba kwenzela uba sizobatyisa iibhokhwe zabo. Sindiswa wena usinike abantwana. Ndathi kaloku abantwana ngabam. So abantwana will live under my rules, and njengoba ndikhonza inkonzo iqala endlini. So uThixo uyandinceda ekuthi ndishumayeze abantwana bam kuqala nomfazi wam, qale ndishumayeze bona, so that noba ndiyoshumayeza abanye abantu ngaphandle ndibe ndibashumayezile abam abantwana endlini. Endingathi ke bhuti andithi ke njengoba ndithetha kanje umntu ongenabo abantwana bakhe, because abantwana siyabakhulisa but ekukhuleni kwabo badicide otherwise. Asingeke simjaje umntu ngokwabantwana bakho, abantwana bakhe bahambe njani, no. Ngaba sikakhulu xa sinofika apho, but it is the prayer for every man of God and a woman of God that ifemeli yakhe xa elithi cawe ibe in standard. Yeah, so ifemeli ke yabuza ezo questions zinjalo because ke ba-interested uba njengoba wena wazitya iibhokhwe ntontoni, ndithi mna kuba hayi kaloku ngutata owayendichela iibhokhwe namhlanje zifuna. Kodwa ke ngoku njengoba ndikhulile uThixo uye wandinceda ndafikela kule level, so ndipreach igospel yoba nabantwana bam bafikele kule level. So otherwise ke zange ibe lula, but at the end of the day bandamkela kuyo yonke loo situation. So to come to your question ke bhuti ezibasivala, to balance iministry nomtshato wakho, bathi abantu xa bathetha, and abantu abaninzi bayiqhwabela izandla loo nto, bathi abantu abaninzi xa bethetha uThixo xa ekubiza is taking you out of your comfort zone, which is I agree. Bathi ngokwendlela bona bayithetha ngayo they are referring ekuthini ba ukukhupha, ingathi ndingayibeka ngendlela ethi ukukhupha emtshatweni wakho, then akusecaweni. So ifocus yakho mayibe secaweni. Focus yakho mayibe secaweni ngokwendlela abayibeka ngayo, because bade bayibeke indoda uyibona uba ayihoyanga ncam into yomfazi wayo ngaphezu kweministry, and ziyakhweletelana ezi zinto zombini. It's either kuzawufeyila umtshato okanye kuzawufeyila iministry. So kuyafuneka ke ngoku uzibhalansile. Uyandazi ke mna apho ndihamba khona ndihamba nenkosikazi yam, because xa ubizwa nguThixo as the man of God, umntu wokuqala umxela ngevision yakho is your wife, because umntu ofuneka ayazi ivision yakho ngunkosikazi wakho. Akakwazi ukuxhasa into angayaziyo. Awukwazi uyo-explain ivision yakho kwabanye abantu ingaziwanga endlini, because ngomso uzamblema lo mfazi oba lo mfazi akakhuthelanga, ufuna ukumshiya, ufuna ukumdivorce, oba lo mfazi akayithandi cawe, lo mfazi akakhuthelanga akathentini, kanti khange uminvolve wena, awuyicacisanga ivision. And ke ngoku uyafunisela nje kwenzeni kwakhe. She does not understand what is going on. Ndithi bhuti sendithetha ngomtshato nje general, ndithi xa uyindoda funeka ube nevision before utshate, ukuze uthi laa mntu umtshate then uzomcacisela ngevision yakho, that ivision yam ke njengoba ndiyindoda ithi, so that because umtshato ungumncedi wendoda, umfazi ungumncedisi wendoda.
azokwazi uba xa efika emtshatweni wakho azo add value in your vision. Because umtshato xa nitshata and efika kuwe ungena vision, umfazi uzawufuna ukuleader because uyabona uba apha endlini akukho vision. Now izinto ziqala ukwenjeka utwisteka. As the man, you need to have a vision and explain your vision to your wife. Umfazi unamandla okuqhuba ivision iphumelele. Because umfazi can sacrifice everything if when uyicacisile ivision yakho. Mina ndiyaya le nto ndiyithethayo. Ndiyakwazi ukuthi ndibuya nemali mina sixakekile endlini. Ndithi mfazi imini sifuna into icawe ifuna into ethile. Kumele kwenzeke into ethile ecaweni. Ayidele into bekumele basiyayenza endlini ngemali. Athi thatha nansi imali uhambe uyokwenza into ethile ecaweni. Because umbono ukliye kuye akayiboni apha le nto. Because uyayazi uba le nto kum inhlungu uba ndiyayifeyila into kaThixo. Apha ifeyila khona kuxa sizayifostela sibe bhuti ungakhambi explainele unkosikazi wakho ngevision yakho. Qha ufostele because le nto izawuhamba ihambe iyolidishela ekubeni uba kube nezinto ozithubelezisayo ozenza behind unkosikazi wakho uzenzele icawa. Idala ingxabano enkulu endlini. Uphela umtshato uphela. Kume icawa. Uthi xa uphela umtshato bathi abantu becawa sinawukhokelwa indoda engenamfazi. Le nto ubuthi uyayenzela. Le nto ubuthi uyayenzela bathi abantu becawa asingeke thina sakhokhelwa indoda engenamfazi. Izawuthini kuthi sibe sihleli apha nabafazi bethu ingenamfazi? So it's very important ukuba siwubhalansise umtshato wethu kunye necawa. I can encourage. Ndiyayazi uba kubhizi kunzima but mina ndiya-encourage ukuthi indoda and kuba kuhle bhuti nawe uyayazi kuba kuhle xa ushumayela unkosikazi wakhe ekhona. Because nathi njengoba sihleli apha sibukele napha kuye uba le nkonzo ithethayo iyaphila endlini. Kuba kuhle kakhulu ukuthi xa ushumayela uyindoda ushumayela unkosikazi wakho and next to you. Kuba kuhle iba ngumbono omhlo iba yinto ebukelekayo inikeza ne-order bhuti. Kuba kuhle uthi xa ushumayela indlu yakho usapho lwakho lube lapha. Ndiyacela ke abantu bangandivi kakubi bhuti. I'm not blaming umuntu ongayenziyo loo nto but ndithi mna njengesiqu iba yinto ebukeleka intle ukuthi xa uyoshumayela indlu yakho ibe khona kunye nawe. Because le nto iyas-assista thina ekuthini. Because le nto yokukholwa Ngqivaza mfundisi wami, le nto yokukholwa is not something just we are acting in front of people. It is a lifetime. Othi singamphili ecaweni siyokumphila ngaphandle kwecawe abantu becawe bengekho. Because insindiso ndiyathanda uyithetha into ethi insindiso ayishunyayelwa iyaphilwa. Ngisho phindele ndawo. We'll never preach about salvation, but we live salvation. Because ine-influence kakhulu xa siyiphilayo ngaphezu koba siyishumayela. Iba ne-influence enamandla. Thetha kubantu mna abayaziyo indima yokukholwa nabantu aba-attached kwinto kaThixo, not abantu abathanda ukuzecaweni kuba bethanda babonwe njengabantu abasecaweni. Abantu that fully understand what is it ukukholwa. Ithini le nto yokukholwa. It is very much important ukuthi ifamily yakho uyifundise abantwana bakho ubathandazele kuThixo. Ube honest naxa umileyo phambi kwabantu bakaThixo. Uba kuthe ngebhadi abantwana bakho bangaphandle. Ndiyacela nabantu abangaphandle bangababulala abantu bakaThixo ngenxa yento babesithi ungathi noshumayeza thina abantwana bakhe asizikhetheli. Cela bangasibulali ngenxa yaloo nto. Sivusiwe nguThixo singeke sijike. And abantwana ngabethu siyabakhulisa ngokwendlela kaThixo. Kodwa kuyenzeka because iBhayibhile uYesu uke wathi neprofethi uIsaya wathi ndizela abantwana bajika bakreqa kubo. Uthi udeli ushiwe ngabantu abayindoda enomvandedwa. So ndiyanqwena abantu bangasijaji ngokwendlela yabantwana bethu. Thina siyathandaza, thina siyafundisa ukuthi abantwana bethu babe kulento sikuyo. But uSathana is always there ukudestroya le nto uyithandayo. uSathana uyayidestroya imitshato. Akabheyisanga emitshatweni, ubheyise ebandleni. As I said before, ukuthi apha kunabantu abazileyo namakhosikazi wabo, amanye amadoda ashunyayezwa ngamakhosikazi wabo engakholwa.
wamane esithi umfazi, wewu mina indlela omhle ngayo umtshato katata uBishop noma uBishop ngasuwubona. So I wish ke mina ngenye ilanga xa ndibheke ecaweni ndiyohlala nawe esitulweni ndikubone next to me. Now there is those people abaze ngaloo ndlela ebanjeni. Now they come into the church ke lamadoda esiza ngoba amakhosikazi wabo esitsho. Now kuba khona le ndoda ke ngoku ethi ndiyohluleka ngalo mtshato, ndiyawushiya umtshato wami. Just think about these people. Secondly, kunabantu bendibathethile ndathi there is people abathi uNgqivaza is our role model. Ngomso ndirhala umtshato wami xa nditshata ufane nokaNgqivaza. Now usathana afika destroy le nto intle. What about those people? So we must always pray for, nawe ndiyacela njengoba ndihleli nawe, as abazalwane bethu, always pray for us as your leaders. And as the leaders, we must always pray for imitshato yethu. And we must always involve our wives kule nto kaNkulunkulu. Abafazi bethu mababe involve. At the same time, the last thing, let us not give abafazi bethu ipressure yokubenza omama umfundisi. Let us not give ipressure yamakhosikazi wethu njengoba ndingubishop and give my wife ipressure yokuba ngumama ubishop. Because le nto izawusibangela ingxaki. Asingamnikezi ipressure. Asimlinde simjonge ukuba balelwe ntoni, then simnikeze ngokwesibabalo sakhe, simthandazele, singamnikezi ipressure. Because kuyenzeka bhuti unkosikazi wakho ube ngutata umfundisi but unkosikazi wakho angakwazi ushumayela. Now ke ngoku njengoba simbize ngomama umfundisi samnikeza ipressure yo expect uba makashumayele abe engababalelwanga ukushumayela. Simbeke kwela sikali soba ungumama umfundisi, simdestroy. Now ke ngoku into ezakwenzeka abantu bazawuqalisa ukum-undermine because you as the leader, you are not valuing your wife in the ministry. Abo ipressure eyifumene kuwe, then because yenye yezinto ezi-dangerous kukungamvaluishi, ukuthetha nje nonkosikazi wakho phambi kwamarhamente as umfundisi and as the leader ifaka i-danger yoba amarhamente amangakwazi ukumrespekta umfazi wakho, aqala abona nguwe because abona indlela omtrita ngayo. If umtrita njengomntu okhoyo bazamtrita njengomntu okhoyo. And the church, mna ndathi kudala ndathi, if the church can't respect my wife, they must not try to respect me because my wife is me. The same respect that they give to me, they must. That is why uthi xa ujonga uba indoda kaNkulunkulu kuye kwenzeka ngebhadi yemka kulo mhlaba before kwashiyeka unkosikazi, cawe iyaphela. Ngoba abakwazi ukumnikeza irespect umfazi wakho xa ungasekho ngoba khabamnikeza irespect ukhona. So zizinto kufuneka uzifundisile. First, wena respect your wife. Uyazi ndiye ndithi mna kunkosikazi ndithi uyazi uThixo kungenzeka uba wena ukunikeze ispirit soba ube i-counselor in the church. Because apha ecaweni sidila nabantu abahlukeneyo. Sometimes abanye abantu bhuti need just a hug and a love from the mother. When you can just be here with me praying, a powerful woman that is praying. Because we are abafazi ngabantu bomthandazo, le nto angeke sibalekele. And then apha uNkulunkulu akusikelela akugcobele ekuthini, wena xa uphakama apha uphakamela uhaga aba bantu and tell them how much you love them, because yenza abantu bazibone ixabiso and the value in the church, because abantu bamjongile umama ongenabubele ecaweni. Because omama ngabantu besibeleko, ngabantu benyimba. So omama basoloko bejajwe ekubeni mababe ngabantu aba-welcome. So this is the other thing that we need to pray, ukuthi amakhosikazi wethu abe ngabantu abathini abakwazi ukwamkela abantu. Thandazo masiwenze. Akwazi uba abantu xa bengena ngomnyango umuntu uqala abamjongayo izinyo lakhe ngunkosikazi. Jonga izinyo likamama because bayayazi abantu ngabantu, omama ngabantu benyimba, ngabantu besibeleko, ngabantu abamele ukuthanda. Omama abantu aba-welcome. Nansi ke enye into ke ngoBishop, njengoba ukhokhele ibandla uyaqaphela mos icawe ezininzi udominate abantu abangomama. Mhlawumbi umuntu otshate naye ongumama kufuneke i-wisdom ayisebenzise kanjani uba mhlawumbi
angaboni ngathi kukho into ethile komnye waba bantu besifazane honest qha umuntu uze uzoseva umuntu akanangxaki uzoseva kakuhle yabona uthanda utata as a leader then umama afumanise ba hey ubona i-competition ethile ayisebenzi yabona I think laa ndawo bhuti idinga bona abafazi bazithembe kuqala umuntu amthembe umyeni wakhe and believe this man is called by God. Ayikho indlela angenza ngayo isono okanye umbulo nangaliphi indlela. So kufuneka ke ngoku athembe umyeni wakhe and azithembe yena ukuba u-enough for umyeni wakhe. So I think ingamncedisa kakhulu loo nto, then ayinawumnikeza amenye amehlo nditsho noba ngumntana oyintombazana that is close kum kakhulu as the father, but uba unkosikazi uyandazi ihamba nokuba yena undazi kangakanani na ngoba mhlawumbi omnye yi-PA yakho umzekelo. Yes, iyenzeka loo nto. So sometimes abanye abantwana sibakhokhelayo bhuti abanatata. Now uthi xa efika apha ecaweni afumane utata and akwenza utata akhe nyhani futhi umbone uba ngendlela zonke ukwenza utatakho utata wakhe nangayiphi indlela, uyabona. Qha ke ngoku omnye umama abe noloyiko ke kuloo nto yoba utheni usondelene kangaka nalo mntana, ohluke njani kwabanye abantwana aba, uyabona. Kanti phaa kuye laa mntana uthe xa efika yena kwakhona into athatshayo emdibanisa kakhulu nawe because akazange ayi-experience into yoba notata. So umthandazo usekuthini oomama mabawathembe amadoda wabo, then ootata umda ke ngobona funeke bawubeke capuphi kuyo yonke le situation enoba lo mntana eclose angavuyeli uba hayi mama funeka acinge naye. I think bhuti sinawo umda wokuyazi uba noba ngumama noba inkosikazi ekhoyo esecaweni iwazi umda wayo woba this is my father. I think iphelele phaa ekuyazini ukuthi this is my father. Period. This is my father. I will never ndiyilibale loo nto, soze ndiyikhohlwe loo nto ngomso nangomso. This is my father and treat him as the father. Uyayazi into ongeke uyenze notatakho, uyayazi into ongeke uyayazi into ongeke uyenze notatakho. So if uyayazi into ongeke uyenze notatakho, don't do it with me as the father. Le nto ungeke uyenze notata wakho lokuzalayo enyameni sukuyenza kum. Bishop, this is powerful. This is powerful. Kukho unomeleyo phaa othi lo tata ukhonzisa phi lo tata uphezulu kangaka. Somandla bhuti siyabulela kakhulu once again for giving us this time egameni likaYesu. I really appreciate you, man of God. Yeah, I appreciate it and I pray for you ukuthi uNkulunkulu akuphakamise. And I'm 100% behind you in terms of his support and everything. So uThixo wandinceda ngondidibanisa nawe. Sikhonzisa eDelft bhuti, sikade sikhonzisa apha kule ndawo kuthiwa kuseMarikana for a long time. But uNkulunkulu besakhangela indawo yokukhonzisa. Wasinceda uThixo wasinikeza umhlaba eDelft. Ikhona indawo ekuthiwa kuko 23 section phaa ngase-Symphony Clinic, Plasekile iphaa. Sikhonzisa phaa bhuti sisanda ukokha phaa. Yet asikavuli like officially. Okay. Because indawo yethu ise under construction. Okay. Yes, sisagqibezela izinto ezithile nezithile but sesiqalile ukukhonzisa. Soon we are opening officially. Abantu bangasifumana khona. The only thing that I can promise but I can promise ukuthi we are preaching the word of God and lona lodwa. Ndiyacela abantu bangazondikeza ipressure yokufuna ubekelwa izandla nje. Yes, I can do that when God allows me to do it. Yes. I can do it. I don't say I cannot do it. I can do it when God allows me to do it. But funeka yazi ba apha we are focused in the word of God. Yes. Preaching the word. It is your faith that will heal you. When you listen to the word, and the word of God is able to transform anyone is able to do that. So sithetha nje lona lodwa ilizwi sibayeke abantu bakhoduke. Kukho abantu ke abangahlali Cape Town. Mhlawumbi ku-Facebook nafumaneka, TikTok nafumaneka. Yes, but sinaye uTikTok na Facebook. Ipage yethu ithi True Apostles in Christ Ministries. TikTok nakanjalo, uFacebook no TikTok bese ngekangeni ku Instagram no YouTube. But apha ku TikTok siyafumaneka na ku Facebook.
nabantu abangaphandle pha asiyazi ukuthi uThixo usibekele ntoni, kodwa siyatsho ukuthi sizawufika noba kukweyiphi indawo ngoncedo lukaThixo. Sisaqala apha, uNkulunkulu asenzele inceba kule ndawo asinikeze yona, uNkulunkulu esinikeze sikhulisa, sizawufika na anywhere. So inkonzo zenu nisakhonza only for Sundays kuba kusithi ke indawo yeni Sunday? Siyakhonza bhuti, siyakhonza asimanga, siyakhonza Sunday, then siyakhonza Tuesday. Yes, sine prayer meetings on Tuesday. On Thursdays we are having a Bible study. Yes, where sihlala khona phansi sizame ukuncedisana kwi-Bible study and all of those things. Then siyathandaza Saturdays early in the mornings, 8 o'clock. Siyathandaza every Saturdays. Then siyokhonza ngecawe. Uyakhumbula ndandikubizile apho washumayela. Washumayela kakhulu. Awazane bathi hey ukulokele kanjani sakho yafuna icawe yami ishiya. So much imali sayenza ngeodd nekakhulu. Hayi buthi singathi ukuthi abantu bangashiya icawe zabo kuba ezibandisisho buthi ndisithi mna ndikholwa entweni ethi uThixo abantu bayadontswa intambiso. Yes, that's all I believe. So andifuna uqhekeza icawe zabantu ngomso ndzawulwa nabantu uqhekeza icawe zabantu, kodwa the only thing that I can say, even akule micawe ndiyayithetha, andingomuntu ubophelela abantu but uba mabakhonze nami noba bengasayikholwa intambiso, because lento it's about life. Umuntu ukukhula kwakhe kuxhomekeke ekufikeni kwi-spiritual father sakhe, ukukhula kwakhe spiritually, just nje ukufumana igrace yayo yonke into. If abantu they believe that igrace uThixo anikeze yona ile bayifunayo, they are more than welcome to come and serve under the grace and the anointing. Uba baxa bejongile bathi this anointing singakhonza phansi kwayo, then they are more than welcome. That's all I can say. Ngisho bishilo ke ithi ubutshatile make sure umbono uyawucacisa, ucacise umbono endlini nasebandleni umbono ucacisa, mazibalance ibandla nomtshato. Uba ngaba you are gifted, make sure that you are serve on a local church. Yes but yes. Uba ngaba uyaqala usiniswa, make sure that unpack into yakho ngendlela right ifemeli yakho kwenzela uba ayilwisi lento ayilwisi. Yes, abazi understand sometimes but ayilwisi ayixabanisi. Bishop, thank you so much. I'm sure very soon saphinde sibuye, but this was very powerful. We love you so much. Siyabulela. Thank you sir.